Артур, мин Гөлфиягә һөйләнем дә ҡуйҙым тегене. Дән, Гөлфия, Артур, мин хәбәр өләшкәндә төшөп ҡалдым ахыры. Нәркәс. Хәлдәр былайыраҡ. Булды! Ролик әҙер. Премьераға саҡырам. Попкорн алырға онотмағыҙ. Ҡәҙерле ағайым, тыуған көнөңә бүләк әҙерләнем. Асып ҡара. Носки! Бындай текә носкиҙарҙы ҡайҙан таптың? Бындай текә носкиҙарҙы мин Носок фирмаһында алдым. Ә ҡайҙан табырға был Носок фирмаһын? Йәп-еңел, бына ошо адрес буйынса. Шәп тә инде. Бер тин аҡса әрәм итмәгәнде иҫәпләгәндә, хатта һәйбәт килеп сыҡҡан. Данис, миңә ебәр, таратам спортсыларыма. Миңә лә. Ебәрермен һеҙгә. Башта төркөмгә ҡуйырмын да. Беҙ бер тин аҡса ла әрәм итмәнек, тик күп ваҡыт әрәм иттек. Әйҙәгеҙ, артабан эшләйек. Нәмә? Тағы эшкә? Көнө буйы баш күтәргән юҡ. Оҙон кис бар бит әле. Мин арыным. Артур, ысынлап та, тәнәфес кәрәк. А то бөтәбеҙҙең дә хәле бөтәсәк. Данис хаҡлы. Бокста ла бер көн эсендә бөтә алымдарҙы өйрәнеп булмай. Тренировка график буйынса. Тимәк, беҙгә лә эш графигы кәрәк. Ой, нишләтәһең инде. Ярай, ял итәйек. Балалар. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Һеҙ нимә? Көнө буйы бында сыҡмайынса ултыраһығыҙмы? Эңер төшә башланы. Беҙгә бында бергә күңелле. Күңеллелер ҙә ул. Ашарға ла кәрәк бит. Әйҙәгеҙ әле телефондарығыҙҙы ташлағыҙ ҙа аш бүлмәһенә йылы аш ашарға. Хәтәр бөгөн эшләнек бит, әй. Артур, Мәүлүт апай. һин бөгөн дә беҙҙә ҡунаһыңмы? Эйе, рөхсәт итәгеҙ. Рөхсәт итәм дә ул. Данистың атаһы ла, мин дә ҡаршы түгел. Тик һинең ғаиләңдә ниҙер булған ахырыһы, шулаймы? Дөрөҫөн әйткәндә, атай менән әҙерәк һүҙгә килештек. Ә, әсәй менән барыһы ла яҡшы, бигерәк тә ҡартай менән. Улай икән. Ата-әсәйеңә хәбәр иттеңме ҡайҙа икәнеңде? Эйе, кисә үк. Ярай улай. Әйҙә ашарға. Миңә берәү тауарҙы кире ҡайтарып буламы тип яҙа. Ә мин уға кейеп йөрөп тауарҙы кире ҡайтарырға уйлайһығыҙмы ни тим. Хәйләкәр икән. Һәйбәт кешеләр күберәк. Ҡайберәүләре бөтөнләй бер ҡатлы. Бер ҡатын, хәҙер аҡса күсереп ҡуям да, бер аҙнанан улымдың тыуған көнөнә килтереп ҡуйырһығыҙ тейсә. Ә миндә берәү 500 пар алырға риза. Кит әле. Нисек улай өгөтләнең ул? Эйе, өгөтләмәнем. Һөйлә инде, беҙ ҙә шулай итербеҙ. Үҙемдең исемемде әйттем, Айгөл тип. Айгөл? Апайың Айгөлме әле? Эйе, Айгөлдөң егете ОМОНовец менән төшкән фотоһын ебәргәйнем. Йомартланды ла китте теге. Хәйлә туҡсайы, Нәркәс. Эш өсөн әҙерәк ярай ҙа инде. Миңә бер әбей яҙа, 12 ейәнем бар ти. 12-һенең дә нәскиҙәре тишек ти. Мин иртәгә иртәнсәк кенә эшләй аласаҡмын. Төштән һуң тренировка. Ярар һуң, өсәүләп кенә эшләрбеҙ. Теге 12 йәнле өләсәйҙең хәлен белеп сығарбыҙ. Данис бигерәк эшлекле ҡиәфәттә. Шулай шул. Һуң ул бит бөгөн теге гениаль ролик төшөрҙө лә, үҙен Спилберг кеүек тойоп ултыра. Көтөп тор әле, Артур. Күрмәйме әле, кем менәндер яҙышып ултыра. Ҡамасаулама. Данис, ни булды? Берәй кем бәйләндеме әллә? Классика. Бизнес әскә ата башлау менән бандиттар арҡыры сыға. Нимә юҡты ләпелдәйһең? Ниндәй бандиттар? Ярай, ҡамасауламағыҙ, һөйләшһен. Тыныслан. Шунан, кем менән алыштың? Бирешмә админы менән. Ого, яратам был төркөмдө. Нимә яҙҙы? Ҡайҙа күрһәт әле? Аңлашылды. Беҙ бит уларҙың группаһына нәскиҙәребеҙ менән әрләнеп килеп индек тә. Хәҙер админдар асыулана. Ул хаҡлы. Осрашайыҡ тиһәләр, әйт. Беҙ бергә. Мин дә барам. Бергә барырбыҙ. Бер ниндәй ҙә осрашыу булмаясаҡ. Данис, өндәшерһең, бер-бер хәл булһа. Беҙ бит бер команда. Бирешмә кеүек. Тынысланығыҙ. Был ҡартай. Әү, ҡартай. Алло, хәлдәрең нисек, Артур улым? Яҡшы, ҡартай. Тауышың нишләптер төшөнкө күренә. Юҡ, юҡ, хәлдәр һәйбәт. Бәйләнеш насар. Беләһеңме нимә, улым? Нимә? Өйөңә ҡайт. Атайың һине йоҡларға ҡайтмай ти. Ярамай улай. Ҡартай. Ҡарышма. Бөгөн үк үҙ өйөңдә йоҡла. Мин бит һинең өсөн борсолам, улым. Ярай һуң. Бына яҡшы. Һөйләштек, улым. Бөгөнгө эш көнө тамам. Иртәгә осрашырбыҙ. Данис һәм бирешмә менән нимә эшләргә хәл итербеҙ. Нимә унда хәл итергә? Саҡырһалар, үҙем сығырмын. Мин һинең менән. Етте, Гөлфиә. Иртәгә хәл итербеҙ. Сәләм, улым. Сәләм, атай. Улым. Әү. Тыңла әле. Күреп торам. Һин әлеге хәлдәргә бик ныҡ ҡайғыраһың. Ләкин мин дә һинән кәм борсолмайым, ышан миңә. Һиңә мин тик кенә ултырам кеүек тойола шикелле. Ләкин был улай түгел. Мин тырышам. Ҡулдан килгәнсә тырышам. Ә нимә эшләйһең, атай? Әлегә әйтә алмайым. Һәм һиңә бөтә нәмәне белергә кәрәк тә түгел. Нишләп? Һөйлә. Мин аңлармын. Мин бит бәләкәй түгел. Ярай, улым. Йоҡларға ят. Барыһы ла яҡшы булыр. Атай. Атай. Мин нимә уйлап тапҡанды тыңла әле. Тыныс йоҡо, улым. Тыныс йоҡо, тыныс йоҡо. Һиңә әле. Миңә был хәлдәр бөтөнләй оҡшамай. Эшләйбеҙ, эшләйбеҙ, ә бөтә аҡса Артурға. Ә теге икәү риза шуға. Башһыҙҙар. Әллә тағы берәй нәмә йәшерәләрме икән минән? Если вы всегда мечтали стать моделью, если вы хотите зарабатывать приличные гонорары, заключая контракты с лучшими мировыми брендами, ого! Если вы готовы к головокружительной карьере, но не знаете, с чего начать, начните с простого, позвоните или напишите нам. Кыдык! Миңә лә бик йәл. Дәнис, кем менән туҡтамай яҙышаһың ул? Диана, йоҡламай йөрөгәнеңде хәҙер әсәйгә әйтһәм, кәрәгеңде бирә. Һинең дә. Мине нишләп? Кем менән яҙышҡанды әйтмәһәң, йоҡларға ятмайым. Кемгәлер эләгә хәҙер ағаһынан. Шау-шыу буласаҡ. Ват һин аны. Әйтһәм, йоҡларға китәһеңме? Эйе. Һүҙ бир. Һүҙ бирәм. Окей. Ҡара. Мин бында бик билдәле кеше менән яҙышам. Бирешмә төркөмөнән. Белмәйем уны. Бер нәмә лә белмәй. Ул апай йырсы, исеме Гөлгенә. Юҡ, белмәйем уны. Ай, ана тора, китте күрһәтәм, бар. Мана Гөлгенә, мана, мана. Аңлашылдымы? Нимә ултыраң? Бар йоҡларға тинем, һөйләштек бит. Ярай, тик иртәгә мине бит күрәтәһең. Ярай, күрһәтермен, тыңлатырмын, бар йоҡларға. Ярай, тыңлармын һинең иҫке моҫҡоңдо. Ҡара әле, бар, тыныс йоҡла, сипылдыҡ. Ҡыҙым, йоҡламайһыңмы? Юҡ, атай, мин. Милли кейемдән ҡыҙыҡһына башлағанмы? Эйе, ныҡ матур ҙа ул. Нишләп элек иғтибар итмәгәнмендер? Эйе. Матур. Ә һинең хәлдәрең нисек? Һәйбәт, бер көйө. Тик Бибинурҙы тапһаҡ, бигерәк яҡшы булыр ине. Бибинур? Кем ул? Бибинур ул ҡыҙыҡай, юҡ, әбекәй. Артурҙың ҡартатаһының беренсе мөхәббәте. Ул малай булғанда шул ҡыҙыҡайға ғашиҡ булған. Юҡ, әбекәйгә ғашиҡ булған. Ҡалай ҡыҙыҡ, ҡыҙым. Көлмә, атай. Бибинурҙы тапһаҡ, ул кешене үлемдән ҡотҡарасаҡ. Артурҙың ҡартатаһы больницала ята. Һәм Бибинур менән осрашыу уға йәшәү көсө бирәсәк. Дөрөҫ уйлайһың, ҡыҙым. Беҙ бит яратҡан кешеләребеҙ хаҡына йәшәйбеҙ бит. Атай. Яу. Мин Бибинурҙы интернет аша эҙләп ҡарағайным, бер нәмә лә тапманым. Тыуған ауылына барып, һорашып кәрәк. Һәм мин бер үҙем бармайым, минең менән Артур, Данис, Нәркәс буласаҡ. Ебәрәһеңме? Мин һеҙҙең менән бара алам. Юҡ, атай, улай бармай. Ярай, барып ҡайтырһың. Тик сығыр алдынан миңә әйтеп китерһең. Яҡшы, атай. О, бына ошоноһо һиңә килешерме? Ысынмы? Ысын. Һин бит минең һылыуҡайым. Ә мин аңламағанмын. Нимәне? Ҡыҙым, икенсе юлы һиңә кейем алырға барғанда, әхирәттәреңде лә алырбыҙ, яраймы? Атай, һин шундай аҡыллы. Сәләм. Сәләм. Беҙҙе һағынып һарғайып ултыраһыңмы? Һарғайырға ваҡыт юҡ, эшләйем. Ә бына һеҙ ҡайҙа йөрөйһөгөҙ төш еткәнсе? Ой-ой-ой, директор табылған. Ярар. Һеҙ һуҙылып йөрөгәнсе, күпме кешеләр заказ бирҙе. Әллә күпме кеше тишек носки кейеп зарығып ултыра. Алып барып киләм. Данис күптән китте. Ҡасан бөтә был михнәт? Самовызов тип һөйләшкәйнек тә. Үҙҙәре килеп алһын был тауарҙы. Ярай, әйҙә эшкә тотонайыҡ. Мин ноутбук артына. Мин шулай уңайыраҡ. Һин ҡаршы түгел бит? Түгел. Нәмә был? Әллә инде костюмдар? Беҙ носки һатабыҙ шикелле. Әллә Гөлфиә ултырҙы унда. Данис, һинең бирешмә админы менән аралашыуың нисек осланды ул? Шәп. Гөлгенә апай ярҙам итәм тине. Гәлсәр, Данир, Хәйҙәрҙең телефондарын бирҙе. Ә һин носкиләрҙе таратып бөттөң. Бирәм тигән ҡолонона сығарып ҡуйған юлына. Тимә әле өләсең. Ҡолона? Ниндәй ҡолон? Ә мин бер заказчикка 40 носки илтеп тапшырҙым да, эш бөттө. Хәтәр. Ә, Гөлфиә ҡайҙа ул? Белмәйем. Мин киткәндә Гөлфиә бында ҡалғайны. Сәләм! Сәләм, Артур. Һин нимә өләсәйҙән ҡоймаҡтар һымаҡ ялтырайһың? Барыһы ла яҡшымы? Яҡшы. Бирешмәләр менән һөйләштем, носкиҙәрҙе һаттым. Текә егет инде һин, Данис. Ярай инде. Данис, счетта күпме аҡса йыйылған икән? Ҡара әле. Мин бөгөн байтаҡ ҡына эшләнем. Ярай, хәҙер. Гөлфиә лә байтаҡ ҡына эшләй шикелле. Носкиҙар әҙ генә ҡалған. Аңламаным. Ни булған? Нимә ташымаҡ ҡаттың? Нимә булды? Үҙегеҙ ҡарағыҙ. Нәмә? Ҡайҙа аҡса? Данис, һин нәмә? Һин нимә ҡысҡыраң? Мин ҡайҙан белергә тейеш? Ә кем белергә тейеш? Һин бит счетты астың. Тир түгеп тапҡан аҡсабыҙҙы һиңә тапшырҙыҡ. Мин асманым, Наил ағай асты. Шылтырат Наил ағайыңа. Белеш. Килеп төртөлдөк. Ҡолон. Ҡол һымаҡ. Көнө-төнө бил бөгәһең. Тинләп аҡса эшләйһең. Ә берәүҙең йомробаш ағаһы бөтә аҡсаны ала ла үҙенең кеҫәһенә һала. Нәркәс, тыныслан. Нимә сәркелдәйһең? Хәҙер сығырбыҙ осона. Алло, сәләм, Наил ағай. Ә нишләп мин ауыҙ ябып ултырырға тейешмен? Бына үҙе лә тауарҙы ташып йөрөү рәхәт тиһеңме әллә миңә? Барыбыҙ ҙа эшләнек. Бер һин түгел. Һеҙгә барыбер икән, ә миңә барыбер түгел. Ярай, аңлашылды. Рәхмәт. Юҡ, Наил ағай беҙҙең бер тингә лә теймәнем ти. Ул хатта беҙҙең счетта күп аҡса ятҡанын белмәйем тине. Ә кем һуң улайһа? Парольде белгән кеше. Парольде барыһы ла белә. Минең туған көн плюс минең исем. Улайһа, бында бер үҙе ҡалған кеше. Һеҙ Гөлфиә менән килгәнсе, мин ултырҙым бер үҙем. Һиңә аҡса урлау нимәгә кәрәк? Мин киткәндә Гөлфиә бер үҙе ҡалғайны. Сәләм барығыҙға ла. Һаумы, Данис? Минең шәп тәҡдим бар. Ниңә миңә улай итеп ҡарайһығыҙ ул? Һин нишләп минең ноутбукта ултырҙың? Нисек? Гөлфиә, тураһын әйт, аҡса ҡайҙа? Эшләгән аҡса юҡ. Тю-тю, иҫәптән ноль. Һин ноутбукта ултырғанһың, тиҙәр. Нәмә? Ғәйебеңде таны. Ниндәй ғәйеп? Бәлки һин счетты ҡарамаҡсы булғанһың да, берәй ниндәй төймәгә баҫҡанһыңдыр. Аңламаным. Һеҙ мине аҡса урлауҙа ғәйепләйһегеҙме ул? Һин үҙең әйттең, беҙ түгел. Аҡса ҡайҙа, Гөлфиә? Һин баштан уҡ ҡаршы инең бит, иҫләйһеңме? Ғәҙел түгел тип әйтеп йөрөй инең. Шулай. Аҡсаны берәй хәйриә фондына ебәрергә риза булғайның. Сәсрәп китегеҙ аҡсаларығыҙ менән, иҫһеҙҙәр! Вәт һиңәме? Аңлашылды. Аҡсаны Гөлфиә урлаған. Туҡтап тор әле, Нәркәс. Нисек ул урлаһын ул? Нимә әйтмәксе булаһың? Тураһын әйтмәксе булам. Уның банкта берәй ниндәй иҫәбе бармы? Әллә банкка барып ул ҡул аҡса алғанмы? Паспортһыҙ бер нәмә лә бирмәйҙәр. Уйлап еткермәгәнбеҙ. Улайға китһә, беҙҙең беребеҙ ҙә урлай алмай ул аҡсаны. Тимәк, Һинең ағайың иҫәпте бушатҡан. Нимә? Хәҙер һеҙ мине ғәйепләйһегеҙме? Ә кемде ғәйепләргә? Дуҫтар имеш. Ҡыҙыма, Данис. Осона сығыр кәрәк. Дөрөҫөн әйткәндә, иҫләйһеңме? Һин миңә тотош аҡсаны минең алыуым ғәҙел түгел, тигәйнең. Иҫләһәм ни булған? Һин нисек мине ғәйепләй алаһың ул? Туҡта. Нимә? Һин Гөлфиә менән булғанда Артур бында бер үҙе булды тиеңме? Шулай. Ноутбук тоҡанғайнымы? Эйе. Ә һеҙ иртән иҫәпте тикшерҙегеҙме? Юҡсы, мин бөтөнләй яҡын барманым ноутбукка. Һин нимә әйтмәксе булаһың, Данис? Артур, аҡсаны мотлаҡ банкка барып алырға йә үҙ счетыңа күсерергә тимәгән. Һин ҡартатайыңа ла телефон аша ла күсерә алаһың. Тап шулай. Нимәгә кәрәк ул миңә? Һеҙ былай ҙа аҡсаны миңә ҡартай торғана бирергә риза булдығыҙ. Риза булыуын булдыҡ та ул. Беҙ риза булмағанды һин күрҙең. Бәлки һин подстраховаться итергә булғанһыңдыр? Һеҙ нимә, көләгеҙме әллә минән? Көлкө ҡайғыһы юҡ. Иҫәптә 100 мең самаһы йыйылғайны. Ә хәҙер ноль. Гөлфиә хаҡлы. Иҫһеҙҙәр һеҙ. Киттем мин. Бар, бар. Гөлфиәңде ҡыуып етерһең. Данис, минең башҡа бер уй килде. Әгәр улар бергәләп... Һин мине алдамайһың тип өмөтләнәм, Данис. Юҡ, Нәркәс. Ә һин? Эй, һәйбәт малай ҙа һин, Данис. Гөлфиә! Гөлфиә, мин ышанам һиңә. Рәхмәт инде, ҡыуандырҙың. Туҡта әле. Мин беләм шикелле. Нимәне? Кемдең эше икәнде? Шулаймы? Йә, һөйлә. Ә һин минең менән ҡарт янына бараһыңмы? Барам. Шәп. Мин һинең урында ул хәтлем ҡыуанмаҫ инем. Нишләп? Буш ҡул менән китеп барабыҙ ҡартатайыңа. Яңылыҡтар ҙа бик йүнле түгел. Шулай. Әлегә яҡшы яңылыҡтарға алыҫ әле беҙгә. Бигерәк тә бөгөнгө хәлдән һуң. Улай түгел шул, Артур. Әгәр Бибинурҙы бергәләп эҙләһәк, күптән тапҡан булыр инек, минеңсә. Тағы бер балыҡ башы. Сәләм, ағай, нишләп бирҙең? Тағы һинме, сипылдыҡ? Бөгөн ял итергә булдыҡ. Ҙурҙар кеүек. Шулай. Беҙҙең үҙебеҙҙең эш, бизнес. Бында ҡасан ял итәң, ҡасан эшләйһең, үҙең хәл итәң. Ә хәҙер нимә эшләйһең? Нимә эшләйһең ул? Ярай. Иҫләйһеңме? Бирешмәләр тураһында һөйләгәйнем. Иҫләйем, ағайым. Бына шул, ул төркөм тарҡалған, ә мин уларҙы тупларға булдым. Ого, һин текә продюсер булаһыңмы әле? Нимә эшләйһең, Диана? Бар, Айҙаны ҡарап кил, йоҡлаймы, юҡмы ул? Бар, бар, бар. Нимәһен ҡарарға? Йоҡлай ул. Тәк, аңламаным. Һин нимә, шкафта ултырғың киләме? Ә мин шкафты емереп сығам. Ҡара әле уны. Ярай, мин һине ваннала бикләп ҡуйырмын. Тота алмайһың. Нимә? Хәҙер ҡара. Туҡта. Ебәр, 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 әсәйгә әйтәм. Ебәр, әсәйгә әйтәм. Ебәр, ебәр, ағай, ебәр. Әсәйгә әйтәм, мин әсәйгә. Ултырып торһон шунда, әсәйҙәр ҡайтҡансы. Тынысланыр. Хәлдәр хөр дип, картәтәгә әйтеп ҡуйма. Ярар, әйтмә. Мин шаяртмайым. Данир Салаватович, анализдар әҙер, ҡасан операция эшләйбеҙ? Нимә? Юҡ, күҙгә күренде шикелле. Нимә күренде? Анау врач Данирға оҡшаған, бирешмәнән. Ярар, киттек.